Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Ассоциаци Теплицы России минӕвӕрттӕ базонгӕ сты республикӕйы хъӕрмуаттӕ аразыны уавӕртимӕ. Чысыл Сагкаты Мияйӕн схос кӕныны тыххӕй хӕрзаудӕн концерт ацыд аншлагимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг рахицӕн кодта, цы хцайы фӕрӕзтӕ нӕ фаг кодтой, уыдон. Инвестицион программӕмӕ хаст ӕрцыд Эдесӕ Цхинвалмӕ донуадзӕн хаххы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Хуссар Ирыстоны хъӕрмуаттӕ саразынӕн цы уавӕртӕ ис, уый бӕрӕг кодта Ассоциаци Теплицы России-йы минӕвӕрттӕ. Специалисттӕ федтой рауагъдадӕн территори. Райдианы уал фӕнд кӕнынц дыууӕ гектары пъамидортӕ ӕмӕ джитъритӕ ныссадзын. Афӕдзы цыфӕнды афон дӕр республикӕйы цӕрджыты ног халсӕрттӕй сифтонг кӕныны фӕнд кӕнынц Ассоциаци Теплицы России минӕвӕрттӕ. Уыдон нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты хъӕрмуатон кластер саразыны нысанӕн фадӕттӕ базонынмӕ. Хъӕрмуаты фӕзуат хъуамӕ ӕмбӕлон уа ӕнтыстджынӕй халсӕрттӕ кӕныны тыххӕй ӕппӕт домӕнтӕн дӕр, банысан кодта ассоциацийы генералон директор Аркадий Муравьев ӕмӕ Хуссар Ирыстон хӕрзвадат у хъӕрмуатон куыстӕн. Цель моего приезда в вашу республику рассмотреть вопрос по строительству тепличного кластера, тепличных комбинатов в вашей республике. Ваша республика для размещения тепличного производства уникальна, в общем-то, на 100% готова. Ну, во-первых, здесь особая световая зона, седьмая, это самая яркая световая зона. У нас в Российской Федерации седьмая зона только на Дальнем Востоке, в Владивостоке больше нет седьмых зон. То здесь практически можно выращивать и без использования искусственного света, ну, урожайность поменьше будет. Вот. И самое главное, что продукция будет высокого качества. Райдианы уал фӕнд кӕнынц дыууӕ гектары зӕхх бакусын, уым ӕрзайын кӕндзысты пъамидортӕ ӕмӕ джитъриты цалдӕр хуызы. Вот эти 2 гектара, которые мы предполагаем первыми сделать, они будут 1 гектар под томаты, 1 гектар под огурцы. То есть мы закроем потребности республики. То есть полностью вы будете только самую лучшую продукцию свою вот, потреблять. Если финансирование решится, то, я думаю, через год уже тепличный комбинат уже будет работать. Хъӕрмуат саразыны тыххӕй фӕндон бахаста Ирбазальты генералон директор Джиоты Роман. Проектмӕ гӕсгӕ комплексмӕ хъарм дӕтдзысты базальты тагы заводӕй. Ӕмӕ уымӕ ӕввахс хъӕрмуат саразын у иуыл хуыздӕр уынаффӕтӕй иу, банысан кодтой кусӕгон ӕмбырды рӕстӕджы. Мы видели, что у нас большой избыток тепловой энергии будет, который мы должны утилизировать. И одна из идей была продолжение нашего проекта – это сконцентрировать всю эту тепловую энергию для тепличного хозяйства. Ну, в ходе уже реализации нашего проекта получилось так, что с Аркадием Юрьевичем познакомились, наши общие друзья, знакомые, свели нас друг с другом. И вот пригласили Аркадия Юрьевича для того, чтобы в первую очередь ознакомиться с нашими условиями, что мы можем предоставить для того, чтобы они смогли спроектировать, организовать на нашей территории и на приграничной нашей земельном участке уже тепличное хозяйство. Специалисттӕ федтой бынат, цыран фӕнд кӕнынц фыццаг хъӕрмуатон кондад саразын. Развӕлгъау сарӕзтой бахыгъдтӕ, бахынцыдтой ӕппӕт нюанстӕ дӕр. Йӕ ныхасмӕ бафтыдта Аркадий Муравьев. Здесь собственная генерация есть, то есть производство собственной электроэнергии. Земельный участок прекрасно подходящий под это дело. Мы уже, наша компания сделала размещение предварительно, мы сделали предварительный расчет по стоимости строительства. Вот. То есть здесь все для того, чтобы первый тепличный комбинат, такой настоящий, в республике появился. Хъӕрмуаты бакондимӕ республикӕ ӕнӕхъӕн аз ифтонг уыдзӕн ног халсӕрттӕй. Теплицы Российы ассоциаци фӕнд кӕны уӕй кӕныны базар рауӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ бынӕттон цӕрджытӕн куысты бынӕттӕ раттын. Если будет развитие, то надо работать уже и на внешние периметры, то есть поставлять продукцию в Российскую Федерацию. В Москву привезете, мы все продадим. Мы сейчас говорим о тепличном комбинате площадью 2 гектара. И это порядка 40 рабочих, 40-50 рабочих мест. Высокооплачиваемых, кстати. Республикӕйы экономикон рӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон цӕттӕ у активонӕй Теплицы России ассоциациимӕ ӕмгуыстад кӕнынмӕ. Уый у уӕрӕсейаг раззагон агрокондадтӕй иу. Со стороны Министерства экономического развития Роман Рухинович, заверяю вам в полной поддержке вашего проекта. Готовы целиком и полностью включаться в этот проект и оказывать максимальное содействие по всем номенклатуре вопросов, которые могут возникать в ходе реализации этого проекта. Ассоциаци Теплицы России арӕзт ӕрцыд ивгъуыд ӕнусы кӕрон. Йе сконды ис 189 компанийы, уыцы нымӕцы 109 хъӕрмӕтон хӕдзарады. Уым зайын кӕнынц халсӕрттӕ, зокъотӕ, дидинджытӕ, ӕртын хуызӕй фылдӕр ӕмӕ ӕндӕртӕ. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Чысыл чызг Сагкаты Мияйӕн схос кӕныны тыххӕй баххуыс кӕныны фӕдыл Цхинвалы арӕзт ӕрцыд хӕрзаудӕн концерт. Концертмӕ ӕрбацыд ӕмӕ йын йӕ хайадисджытӕн ӕмӕ организатортӕн бузныг загъта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Президент ма рахицӕн кодта, цы финансон фӕрӕзтӕ нӕ фаг кодтой, уыдон. Звезд коснулся крыльев, И между нами снова вдруг выиграла тьма. Президент Гаглойты Алан бахӕс кодта Сагкаты Мияйӕн хос кӕнынӕн цы фӕрӕзтӕ нӕ фаг кодтой, уыдон. Сывӕллӕтты церебралон параличы стӕм хуызӕй чи тыхсы, уыцы цӕгатирыстойнаг чысыл сывӕллонӕн баххуыс кӕныны тыххӕй Цхинвалы ӕздон уагъд ӕрцыд хӕрзаудӕн концерт. Концерты хайад райстой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны зындгонд зарӕггӕнджытӕ. Билеттӕй цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд, уыдон лӕвӕрд ӕрцыдысты бинонтӕн. Концертмӕ ӕрбацыд президент Гаглойты Алан, уый бузныг загъта акцийы хайадисджытӕн ӕмӕ организатортӕн ӕмӕ рахицӕн кодта сӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ма нӕ фаг кодтой, уыдон. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, ацы хъуыддаг чи рымысыдис, чидӕриддӕр абон ацы сценӕйыл хайад райста, ацы гыццыл рӕсугъд хъӕбулы фарсмӕ балӕууыдис. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, чидӕриддӕр не мбӕстӕгтӕ ӕрбацыдис ӕмӕ абон ацы хъуыддаг ноджы фӕтыхджындӕр кодта. Ӕмӕ чидӕриддӕр хайад райста абоны бон ӕфсадӕнтӕн дӕр. Фарастӕм мартъийы онг коммӕ хӕсыхсайы фӕрӕзтӕ фӕхӕццӕ уой сӕ бынатмӕ, цӕмӕй ацы гыццыл хъӕбулӕн ысхос кӕной мӕ снӕниз уа. Уымӕ гӕсгӕ фӕнды фыццаджыдӕр раарфӕ кӕнын, цӕмӕй тагъд рӕстӕджы мӕнӕ Джыккайты гыццыл рӕсугъд чызг куыд разарыди, афтӕ нын тагъд рӕстӕджы мӕнӕ миадӕр сразара хӕсы сценӕйы ахӕм арфӕ нӕ иу миййагӕй. Ӕмӕ уын мӕхи номӕй дӕр ӕмӕ не мбӕстӕгты номӕй дӕр мӕнӕ Илонайӕн миайы мадӕн фӕнды зӕгъын, Шыма баззадис ашы хсайы фӕрӕзтӕ ӕртымбыл кӕнинаг кӕуды нын иудӕр нӕ номӕй мӕм сӕ гыццыл фӕстӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты. Цӕмӕй ӕхсайы фӕрӕзтыл мауал тыхсат, фӕлӕ уӕхи сӕвынмӕ цӕттӕ кӕнын райдайат. Уӕ фӕндиаг уӕд, йӕ хурӕй бафсӕдут. С своей стороны всегда будем поддерживать, всегда будем стоять рядом, поэтому счастья вам, самое главное здоровья. И дай Бог, чтобы и мама, и бабушка радовались здоровью и успехам нашей маленькой красавицы. Иууылдӕр стыр бузныг мӕнӕн фидар ӕмӕ ӕнӕнизӕй. Сагкаты Мияйы мад Илона стыр бузныг загъта президентӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕппӕт цӕрджытӕн, зӕгъгӕ, ӕз никуы ферох кӕндзӕн уе ххуыс. Столько теплых слов, столько слов поддержки. Алан Эдуардович нашел время и лично приехал поздравить, пожелать здоровья моей малышке. Я стучалась во многие двери, но ваши двери только передо мной раскрылись, я бы даже сказала, распахнулись. Спасибо вам огромное за ваши добрые сердца, за ваши слова поддержки, за вашу помощь. И дай Бог, чтобы эти слова, я верю, что столько людей добрых молится за мою малышку, и все будет у нее хорошо обязательно. Спасибо огромное. Концерты организатор Бететы Алим дӕр бузныг загъта, йӕ фарсмӕ чи балӕууыд ӕмӕ чи баххуыс кодта, уыдонӕн, зӕгъгӕ, нӕ иумиаг ӕххуысы фӕрцы чысыл чызгӕн фадат фӕзынд ӕнӕниздзинадмӕ ноджыдӕр иу къахдзӕф акӕнын. Выражаем благодарность всем тем, кто помогал в сборе средств на лечение Мии. Огромную поддержку нам оказала политическая партия «Нхаз» во главе с председателем партии Зидой Бесаевой, Национальный банк республики в лице председателя Жанны Джоевой, хлебобулочный комбинат и лично Вадим Шотаевич, бойцы батальона «Сармат», руководители министерств и ведомств, главы районных администраций, лидеры политических партий, спортсмены. Особая признательность работникам телевидения, моим коллегам и адресно Эде Ефимкиной, которая помогла собрать большую сумму средств. Спасибо большое жителям Республики Южная Осетия, сделавшие пожертвования. 3 милуан сомы ис чысыл Сагкаты Мияйы амондджын ӕмӕ рухс фидӕн. Ӕввахс рӕстӕджы уый ацӕудзӕн операци кӕнынмӕ. Дохтыртӕ ныфс ӕвӕрынц, реабилитацийы фӕстӕ уый кӕй сынӕниз уыдзӕн. Бесконечно быстро, так незаметно мы взрослые стали. Вы моя гордость, опора моя, самые важные, нужные люди. И на троих кровь течет в нас одна, ближе, чем вы, никого мне не будет. Коцты Зӕринӕ, Кокойты Александр, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Ацы аз куыст райдайдзӕн Едысӕй Цхинвалмӕ цы доны магистралон хахх цӕуы, уый. Объект хаст ӕрцыд инвестицион программӕмӕ. Бакӕнын бахъӕудзӕн егъау куыстытӕ. Ӕппӕт гуырахстӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн Едыс-Цхинвалы доны сӕйраг магистралон хахх. Объект у егъау. Арӕзтады цалцӕггӕнӕн куыстытӕ аххӕсдзысты цалдӕр азмӕ. Йӕ аххосаг уый у, ӕмӕ объект у зынвӕрӕз ӕмӕ ис хӕххон бынаты. Иуӕй бынӕтты йӕм бахизӕн дӕр нӕй, ӕмӕ йӕм арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ласын уыдзӕн зын. Объект разделен на два этапа. В связи с чем это связано? Связано, что это высокогорье и погодные условия, и снег сходит там поздно. Но там раньше июня мы ничего не сможем, ни к чему не можем приступить, потому что все это у нас мы начинаем с головных водозаборных сооружений. Объект так и называется, это модернизация головных водозаборных сооружений. В основном это вспомогательные водозаборные сооружения Кабуста и ХОЦ. Также необходимо провести ряд мероприятий по головным водозаборным сооружениям основным, это непосредственно Едис там ограждение, санитарная зона, то есть вот все эти хлораторная установка, которая у нас на Жумаге старая существует, нерабочая, ее тоже, она тоже подлежит реконструкции, и 12 аварийных участков. Аварион фадгуытӕ, стӕй хӕтӕлтӕ ивыны фарстатыл раздӕр инвестицион программӕмӕ гӕсгӕ хъавыдысты 450 милуаны сомы рахицӕн кӕнын, фӕлӕ уыдон фаг нӕ уыдаиккой. Республикӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон размӕцыды министр Дмитрий Вольвач куы рцыд, уӕд ын равдыстой проблемон фадгуытӕ. Ӕмӕ ӕрцыдысты ахӕм хъуыдымӕ, цӕмӕй уал йӕ ацы финансон фӕрӕзтӕй цалцӕг кӕнын райдайой ӕмӕ куыстыты иннӕ хай та хаст ӕрцӕуа иннӕ инвестицион программӕмӕ. Афтӕмӕй объект арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕппӕт гуырахстӕй. Аварийные участки у нас не на этот год, потому что это будет как бы планово разделен на 2 года. Там идет увеличение объемов забора воды примерно на 10 тысяч, не примерно, а проектным решением это 10 тысяч кубов воды плюс. С учетом того, что мы получаем. Потому что каптажные сооружения, они уже, ну, построены в 80-х годах, уже часть воды теряем, и необходимо восстановить все эти бетонные сооружения для увеличения объема воды. Ацы уалдзӕджы та цӕрджытӕ ногӕй сӕмбӕлдысты доны проблемӕйыл. Сӕрды та магистралон хаххыл аварийӕ Хуссар Республикӕ цалдӕр боны баззад ӕнӕ донӕй. Ацы зындзинӕдтӕ хынцгӕйӕ, арӕзтады министрад райста мадзӕлттӕ, цӕмӕй доны хаххы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ хаст ӕрцӕуой 2025 25-ӕм азты инвестицион программӕмӕ. Арӕзтадмӕ ӕрӕвналынмӕ хъавынц ацы азы июны мӕйы, хӕхты мит куы батайа, уӕд. Четкоты Регина, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд. Абон. Медицинӕйы фадыджы кусджытӕн уагъд цӕуынц цӕттӕгӕнӕн курсытӕ. Ацы профессийы минӕвӕрттӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сӕ цӕттӕдзинады ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Медицинон хотӕн ма фадат дӕтты ног специализаци райсынӕн. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады инициативӕмӕ гӕсгӕ фыццаг хатт нӕ республикӕйы фельдшертӕн уагъд цӕуы сӕрмагонд курсытӕ. 15 октябрӕй фӕстӕмӕ республикӕйы районты медицинӕйы фадыджы курсытӕ цӕуынц куыд теори, афтӕ практикон ахуыртӕ дӕр. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы ацы фадыджы медицинон хотӕ райстой хуыздӕр зонындзинӕдтӕ. Абон дыууын иу адӕймаджы лӕвӕрдтой фӕстаг фӕлварӕн, иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ чи райста, уыдон райсдзысты фельдшеры дипломтӕ. Фельдшер – это уже не медсестра, но еще не врач. Это помощник врача, который может принимать решения, может ставить предварительный диагноз и оказывать помощь вполне равную врачебной помощи, если в тот момент нет врача. Поэтому здесь наши медсестры получили большую практику, и большое спасибо всем, кто это организовал, кто участвовал в этом, и преподавателям, конечно, которые постарались, потому что все отмечают, какое значение имели те преподаватели, которые преподавали этот курс и по гинекологии, и по сердечно-легочной реанимации. Большое всем спасибо. Я думаю, мы продолжим вот в таком формате проводить переподготовку и циклы повышения квалификации, потому что это очень важно. У нас есть медицинский колледж, у нас есть возможности, и я думаю, постепенно надо все-таки выходить на другой уровень. Медицинон фадыджы кусджытӕ фӕлварӕны домӕнтӕм гӕсгӕ практикон ӕгъдауӕй хъуамӕ фенын кодтаиккой, рынчынӕн кардиограммӕ раст сывӕрын куыд хъӕуы, куыд хъӕуы тагъд ӕххуыс бакӕнын, цӕмӕй рынчын фервӕза, афтӕ ма сывӕллон гуырыны рӕстӕджы цы хъӕуы саразын. Истой ма билеттӕ дӕр ӕмӕ афтӕмӕй бафидар кодтой сӕ теорион зонындзинӕдтӕ дӕр. Пухаты Роза Знауыры районы тагъд ӕххуысы фельдшерӕй кусы 47 азы ӕмӕ равдыста иттӕг хорз зонындзинӕдтӕ, райста 93 баллы. В течение последних 4 месяцев мы занимались на курсах повышения квалификации с присвоением квалификации фельдшера, именно фельдшер скорой помощи. Сегодня у нас уже итоговый экзамен. Один мы уже сдали тестирование, зачеты сдали. Сегодня последний экзамен. Мы очень довольны, очень много знаний получили. Большая благодарность именно Ольге Адамовне за то, что она организовала все эти курсы, и Министерству здравоохранения, и нашим всем врачам, преподавателям, которые нам очень-очень помогали в изучении всех вопросов. Ацыдыстӕм практикӕмӕ, ам нын уыди лекцитӕ, стӕй нын уыдис больницӕйы практикӕ. Ну, тынг бирӕ зонындзинӕдтӕ дзы райстам. Сӕхӕдӕг дӕр нӕ афтӕ бацӕттӕ кодтой, мӕнӕн уыйас зонындзинӕдтӕ радтой мӕ. Гӕнӕн ис зӕгъӕн, мӕ нӕ тыхстыстӕм, фӕлӕ уӕддӕр зӕрдӕ уӕддӕр куыддӕрид кодта. Уӕрӕсейӕ ӕрхонгӕ специалист банысан кодта, фельдшертӕ бацӕттӕ кӕныны программӕйы фӕлгӕтты медицинон хотӕ сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кодтой ӕмӕ фельдшеры диплом куы райсой, уӕд ахӕм кусӕгӕн йӕ бон у пациенттӕм куы бахата йе нӕниздзинады тыххӕй, уӕд ын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕ рафысса. Комплексный экзамен. Он выявляет и практические навыки наших среднего медперсонала, и теоретические навыки. Сначала у нас прошло тестирование. 30 вопросов, 30 минут. Каждый сдал тест. После окончания теста они допущены к итоговому экзамену. Здесь практические навыки выявляются. Молодцы, много работали, им трудно было ездить, полностью не освобождены от работы. Они где-то пропускали, но наверстывали, приходили, узнавали, ездили издалека, добирались. Фӕстаг фӕлварӕнтӕ чи лӕвӕрдта, уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, бахатыдысты сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕм, цӕмӕй сын ахӕм ахуыртӕ уадзой арӕхдӕр. Уымӕн ӕмӕ медицинӕ размӕ цӕуы ӕмӕ ног зонындзинӕдтӕ райсын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Уататы Алена, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕн уагъд ӕрцыд хъӕбатырдзинады урок. Скъоладзаутӕн фадат уыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисджытимӕ аныхас кӕнын. Афтӕ ма цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд стенд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы скъолайы рауагъдонтӕй хайад чи исы, уыдон къамтимӕ. Цхинвалы дыккӕгӕм астӕуккаг гвардион скъолайы ахуырдзаутӕн ӕхсардзинады урокы фӕлгӕтты фадат уыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисджытӕ батальон «Алани»-йы хӕстонтимӕ аныхас кӕнынӕн. Лӕппутӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕрцыдысты цалдӕр бонмӕ, фӕлӕ ӕндыгъд графикмӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ уӕддӕр рӕстӕг ссардтой ӕмӕ ӕрбацыдысты скъоламӕ рӕзгӕ фӕлтӕримӕ фембӕлыны тыххӕй. Мадзал райдыдта стенды цытджын ӕгъдауӕй байгом кӕнынӕй. Уым сты скъолайы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайад чи исы, уыцы рауагъдонтӕй 40 хӕстонӕй фылдӕры къамтӕ. Уымӕй дарддӕр ма нӕ дуджы хъайтарты къамты фарсмӕ ис ӕмӕ сӕ дадаты фыдты къамтӕ дӕр, кӕцытӕ хайад истой Стыр Фыдыбӕстӕйон Дыккаг дунейон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады сӕрыл тохы хайадисджытӕ. Мӕнӕ цы хъуыддаджы мидӕг лӕудыстут, уый у тынг вазыгджын хъуыддаг. Фӕрнджын тыстӕ суайы мӕ размӕ сыдтытау саундӕт. Нӕ рагфыдӕлтӕ алхатт дӕр тохы быдыры уыдысты ӕмӕ ӕхсарджынӕй рӕсыдысты уыцы тохы быдырӕй. Сымах дӕр уӕ ӕмбӕстаг хӕст кӕнут мӕ ӕхсарджынӕй, нӕнизӕй, уӕ хӕдзӕртты рӕсугъдӕй ӕмбӕлӕг соту саундӕт. Мӕнӕ второй школа, гвардейский школа, исторический школа, легендарный школа, мӕ хурс фӕлтӕр кӕны. На на неделя машин бакумулу йомун хашт мофинат ма сармастар зунат фронтовикты нахасеса зунат история зунат чингаса зунат фаса сахоттаг мокофинат. Уый фӕстӕ мадзалы хайадисджытӕ ацыдысты скъолайы актон залмӕ, уым уазджытӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕн равдыстой документалон фильмтӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы тыххӕй. Ӕхсардзинады урочы фӕлгӕтты мадзал бацӕттӕгӕнджытӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты хъусдард аздӕхтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисӕг Остъаты Рустам йӕ фӕсномыг хъӕбулы сгуыхтдзинӕдтӕм. Уый у хӕстон архайдтыты иууыл ӕвзонгдӕр хайадисӕг, фӕлӕ йӕ кармӕ нӕкӕсгӕйӕ йӕхи равдыста куыд ӕцӕг хӕстон, афтӕ. Уый уыд батальон «Алани»-йы сконды ныр уӕлдӕр ахуырад исы Мӕскуыйы. Хъӕбулы сгуыхтдзинӕдтӕ ӕмӕ хъайтардзинады тыххӕй радзырдтой йе мтохгӕнджытӕ. Хъӕбулы хабары тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын, йӕ фыдӕнӕй афтӕ ӕрвыста ӕмӕ загъта, уилдӕрдӕм стут, мӕ хъӕбултӕ, афтӕ ма, дам, мӕнӕн мӕ лӕппу къумайту, уӕдӕр фӕстейауиту, къума о иннӕтимӕ иууылдӕр афтӕ загъта йӕ ныхас. Мӕн ӕрвыста разведка кӕнын, мӕн ӕрвыста здӕр бынат федтам. Бынат федтам ӕмӕ нӕ хъӕбул видео систа, уый дӕр афтӕ иста случайно зонгӕ дӕр нӕ кодта. Расӕсыдыстӕм фӕстӕмӕ, нӕччегӕн федтой мӕ бахаудтам мардабстрелы фӕидис, ранение уыдис, уый седе кодтам. Фӕлӕ йӕхи равдыста сагӕдӕр мӕн фӕ ирон лӕг суӕй равдыста мӕн афтӕ. Мӕ сӕрӕн бирӕ. Уый фӕстӕ ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ радзырдтой Уӕрӕсейы цымыдисты бахъахъхъӕнын сӕ хӕсыл цӕмӕн банымадтой, уый тыххӕй. Мӕнӕ сатрады тынг легендарный атраду фыццагон фӕстӕмӕ кусы СВВ. Мӕн уӕлдай фызгун у, ӕм кайдан ӕви витхӕмӕ ирон батальон у, ирон тырысабын стам. Мӕ вырысы залшаби олат кӕнӕм ирон тырысабын. Мӕ уый тынг важный у. Нӕ командир у ирон лӕг. Мӕн афтӕ йӕ хъуыдыты иу. Ахӕм ныхас мӕ бон у зӕгъын хъӕрӕй. Мӕ нӕ фӕхудинаг кӕнджыстӕм. Кӕм стӕм, уыцы хъуыддаг уыцы нӕ хӕс аразджыстӕм. Мадзалы иууыл къаннӕгдӕр хайадисджытӕ бакастысты хӕстонтӕм сӕ фыстӕджытӕ. Се хсӕн уыд ӕртыккӕгӕм къласы ахуырдзау Къодоты Алан. Уый йӕ фыстӕг арвыста батальон «Алани»-йы командир Остъаты Русланмӕ. Спасибо вашему командиру и всем вам, что вы боретесь с террористами. Я понимаю, что война это плохо, но если придется, я тоже буду защищать своих близких, маму, сестру, бабушку и дедушку. И дедушку. Я знаю, что вам приходится рисковать жизнью для того, чтобы мы могли мирно жить. Я очень хочу, чтобы вы все скорее вернулись домой. Ӕвзонг патриот йӕ фыстӕгӕн райста дзуапп. Мах фыстӕджытӕ бакастыстӕм, райзӕрдӕйӕ хъарм нын кӕнынц нӕ удты. Фыстӕджыты хъахъхъӕнӕм куыд талисмантӕ, афтӕ, банысан кодта батальон «Алани»-йы командир. Разӕнгардгӕнӕн фыстӕджы тыххӕй бузныджы нысанӕн Къодоты Алан райста зынаргъ лӕвар. Шымайн ног удырзод ёфтӕлдис, нӕ писмойы фӕстӕ. Тынг мын бахӕс кодта, ныччымадам ӕвшылӕг ссар. Бузныг ныхӕстӕ мын зӕгъ, мӕ дам хатыр та ракур, мӕн дам нӕ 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 фӕлад кӕны. Дам мӕ равдӕлӕ, дам дӕм нӕ мӕгӕ, мӕ базонгӕ жиндимӕ. Кӕд мӕныл ӕууӕндыс, фӕдон мемӕ базонгӕ. Мӕн уым гурам стыр батаридан. Мӕ усы къам ныхасы тыххӕй ху командир йӕ зӕрдӕ нӕ фӕлӕуди ху мӕ команда радта, ацыдыстӕм, коктейль балхӕдтам. Ме сӕмӕй цыбӕлмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм. Оши коктейль та у сӕгӕй коктейль. Ӕхсардзинады урок у уникалон формат. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн радзурынц салдатты хӕстон сгуыхтдзинадыл. Хӕстонтӕ ахуыргӕнинӕгтӕн радзырдтой, не мбӕстӕгтӕ Донбассы куыд хъӕбатырӕй хъахъхъӕнынц, уый тыххӕй. Гобозты Агуындӕ Коцтаида информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хуры боныгъӕд, бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 0. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ленингоры районы хурбоныгъӕд, бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ахӕм уыдысты нӕ бон хабӕрттӕ. Нӕрдон фембӕлдмӕ эфиры.